Хуссар Ирыстоны паддзахадон номыртимӕ машинӕты хицӕуттӕ ивартӕй нӕ тӕрсынц ӕмӕ дзӕгъӕлы. Паддзахадон автоинспекцийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сыхаг паддзахады машинӕты хицӕуттӕ иннӕтӕй ӕртӕ хатты арӕхдӕр халынц фӕндаггон змӕлды фӕтк. Инспекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндӕгтыл ӕвӕрд видеоцӕстдарды камерӕтӕ хуссайраг номыртӕ нӕ уынынц. Уымӕ гӕсгӕ закъонхалӕг шофыртӕ ӕфхӕрд нӕ цӕуынц. Фӕлӕ патрулон службӕты пъӕлицӕйӕгтӕ ивар кӕнынц фӕндаггон ӕгъдау чи халы, уыдоны се ппӕты дӕр. Уӕрӕсейаг ӕви фӕсарӕйнаг машинӕтӕ сты, уый нӕ хынцгӕйӕ. Фӕсарӕйнаг хӕдтулгӕты хицӕуттӕм уый тыххӕй цы хъуыдытӕ ис, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Фӕсарӕйнаг бӕстӕты машинӕты номыртӕ фӕндаджы был цы камерӕтӕ лӕууынц, уыдон нӕ уынынц ӕмӕ сӕ нӕ бӕрӕг кӕнынц. Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы статистикӕмӕ гӕсгӕ, ӕгъдаухалджыты 30% сты Хуссар Ирыстоны номыртимӕ машинӕтыл чи цӕуы, уыцы шофыртӕ. Адӕм та хъаст кӕнынц, мах ницы фӕтк халӕм, зӕгъгӕ. Сӕ мӕнӕ цыппар минут ма цыдтӕн ӕмӕ ӕркӕсут мӕ машинӕмӕ штрафстоянкӕмӕ ӕмӕ батардтой. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фылдӕр хатт Хуссар Ирыстоны номыртимӕ хӕдтулгӕтыл фескъӕрынц, Дыууӕ бӕстӕйы Уӕрӕсейы ӕмӕ сыхаг паддзахады паспорт кӕмӕ ис, уыдон. Машинӕты хицӕуттӕ йӕ сусӕг дӕр нӕ кӕнынц, хӕдтулгӕ хыгъды сӕвӕрын алайнаг паддзахады бирӕ асламдӕр у. Уый хыгъд фӕсарӕйнаг машинӕтӕ уӕрӕсейаг таможнӕйы сӕрты ракӕныны аргъ машинӕйӕн йӕхи аргъмӕ схӕццӕ вӕййы. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстоны сӕ хӕдтулгӕты ӕвгтӕ дӕр сауцъарӕй сӕхгӕныны бар ис. Шофырты ныхӕстӕ раст сты, зӕгъынц фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы кусджытӕ дӕр. Хуссайраг машинӕтӕн сау ӕвгтимӕ цӕуӕн ис, уымӕн ӕмӕ уыдон рӕстӕгмӕ ӕрбацӕуынц Уӕрӕсемӕ. Фӕлӕ иннӕ закъонхӕлдтытӕн сыхаг паддзахады машинӕты хицӕуттӕ ивар кӕнынц Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ. Хуссайраг шофыртӕ фӕархайынц, цӕмӕй сӕ фӕндаггон фӕтк фехалын тыххӕй ма бафхӕрой. Раззаг рудзгуытыл сауцъар кӕныны бар сын ис, фӕлӕ ӕндӕр закъонхӕлдтыты тыххӕй иваргонд цӕуынц. Зӕгъӕм, светофоры сырх рухсмӕ куы ацӕуой, гъе та, кӕм не мбӕлы, уым сӕ машинӕ куы ныууадзой, уӕд. Хуссар Ирыстоны номыртимӕ машинӕтӕ нӕ республикӕйы дӕсгай минтӕ сты. Фӕндаггон змӕлды ӕгъдау куы фехалынц, уӕд сын сӕ машинӕ иваргондты лӕууӕнмӕ атӕрынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы ма фӕзындзӕн ног закъон. Закъонхалӕг машинӕ арӕны сӕрты куы хиза, уӕд ын йӕ хицауы ӕппӕт ивартӕ бафидын кӕндзысты. Зӕрдӕ дарӕн ис, ног закъон фӕндаггон ӕгъдӕуттыты бӕрц кӕй фӕкъаддӕр кӕндзӕн, ууыл. Биджелты Бертӕ, Джиоты Николас, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.